Gari niche phale giri jai kena moi suku pani tate pura phelaise. Tai ahaile toh moi laga bemar toh heal kuri dibo. Sob manu ke ami khan laga Jisu Krista laga salam janai di ase. Poila Ishwar ke thanks di ase, kile Ishwar pra ami ke life, ami ke saas di kena rakha karne Ishwar ke poila thanks di ase. Aro secondly, viewers khan apni khan ke thanks di ase. Kile apni khan pra sa nai kole, apni khan pra moi ke subscribe kura nai kole, apni khan pra moi ke morom kura nai kole toh moi video na banabole thaka ase. Aji bi ekta video moi bana toh ami laga life kineka moi dukh paise, Ishwar pra moi kineka jinda kuri dise, Ishwar pra moi muri jabole thaka kineka kurina bachai dise, etu moi olop apni khan osor te share kuribole ahi ase. Ishwar pra accident pra bachai dise. Longwa aro etu Phomching major te sumo cholai kena ahise, sumo te moi accident hoise. Accident hua toh tate Ishwar pra moi bachai dise. Etia toh ali par hoi kena etia toh jungle te moi eneka sumo cholai kena ja toh moi etia toh ghas khan he dikhi kena rasta toh etia toh nadikhi. Enia kurina jungle te jaise, niche phale. Eneka ja time te etia toh ekdum eneka rasta bi aru nadikhi na log pa time te moi turning toh eneka katise. Turning kata time te eneka palti kura toh, palti kuri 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 kena ja toh 700 feet eneka police khan pra tai khan etu investigate kura time te 700 feet toh hoi thakibo eneka koi thakise. Iman dur pra eneka gira time te girise, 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 gira toh moi tate phelai dia bi najane, 3-4 minute nishina moi ene mori jaise. Utha time te moi eneka matha toh niche phale, theng toh opor phale eneka kurina paise. Toh moi uthise, uthi kena hunise gari niche phale giri jai kena aro manu pota kandi kena eneka paise. Etu toh passenger gari sumo hobo para toh Longwa khan loi kena ghurai aha etu thakise. Toh tate gira khan moi uthai uthai kena ali te rakhise. Ali te rakhise, pukhi pukhi kena ali te rakhise, ena kurina rakhi thakise. Toh moi toh etia toh pet toh gorom hoi jaise, pet toh juli jaise. Ishwar ke moi pray kurise, Ishwar, moi hodai Sunday moi apni laga church te moi jai. Aji toh moi eneka moi moribo naki koina Ishwar ke bishi moi kandi kena pray kurise. Etu pra Ishwar pra moi ke ekta dimag eneka dise. Tai khan eneka pongjai kena pray kuribi koise. So moi rasta te tai khan pongja piche te moi tai khan ke pray kurise. To pray kuri kena tai khan ke kanda kandi mon chutu hoi jai kena maiki bacha khan eneka hobo moi ekdam pray kurise. Nakandibi de, nakandibi de, eneka kurina. Last te bosti khan ahi kena etu Pioneer gari pra bosti khan ahise, eneka ahi kena moikhan tate, moi bi Phomching VG camp te moi jai jaise, aro tate thaka khan jokhom pa khan toh mon te anise. Ani kena etu din toh moi accident pra moi bachai dise. Moi toh etia toh tate gari gira time te theng hat nohoile matha khan phata phati kurina tate mori jaise koile etia toh chinta nahobi thaka ase. Hoile bi Ishwar morom pra olop kata kati bi thaka nai. Eman 700 feet eneka gira time te Ishwar pra kote phelai dise, etu moi eneka bachai dise. Etu toh moi bhal nohoa pra, Moi tai laga kotha nahuna pra Ishwar pra moi laga kan ke tana ase koi kena moi bhabana kore. Aro second te ki ase, moi 2019 te bemar olaise. Bemar ola tu aste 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 bhal hobo nai koina bemar ola tu bhal nohoi. Theng sob phulise. Aro saas lobole napare. Saas loile etia tu saas khotom hobole nishina. Aro pet gorom hoa tu etia tu nakoi thakibi. Pet gorom hoa tu pani khaile bi meaning nai. Ki kurile bi meaning nai. Ishwar, moi enika moribole dibo naki koi kena moi pray kuri kuri thakise. Mon tu etia tu chutu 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 hoi jai ase. Moi tu dikhi dikhi kena etu moi laga theng aro moi laga hat, moi laga face tu phuli jai ase. To Ishwar ke moi bishi pray kuri thakise. Konoba mura, etu khan murise koi kena hunibo. Bunduk mara awaz hunibo. Tate aro bishi bishi koi, moi bi moribole ase, moi morile bi eneka he bunduk tu maribole ase koina moi bishi mon dukh eneka thakise. Hoile bi Ishwar pra bachai dise tate bi. Tate Ishwar pra bacha tu kokai moi jun tate Mon town te dawai khaile bi thik nohoa pra Dimapur te Zion Hospital te jaise. Ja time te Zion Hospital takhan pra koa tu, apni la bemar tu dawai tu bishi course tu maribo lagibo. Course namarile tu apni tu bhal nohobo. Eneka koise. To ekta bishi ke 70,000 eneka hobo koise. To panchta bishi maribo lage course te eneka koise. To 70,000 di kena panchta bishi marile tu bhal hobo eneka koise. To moi koise kokai ke, kokai namaribo, moi jun etu kot pra poisa pra maribo? Ghor bikri kuribo na, na dhar bisari kena etu bishi tu maribo koi kena moi kokai ke koise. To kokai bi ena koise, moi jun kot pra poisa pra maribo? Eneka tu maribole naparibo koi kena moi jun kokai moi jun Zion Hospital te eneka kotha koise. Aro etu rati kokai moi jun Zion Hospital la compound te ghas thaki kena tate chair nishina, table nishina bonai kena ekdam bhal ase bahar te. Tate olai kena moi jun tu hat handshake loi kena moi jun pray kurise etu rati tu. Bishi pray kurise. Moi suku pani tate pura phelaise. Ishwar ke moi bishi pray kurise de etu time te. Etu pra, etu rati tu moi saline ekta marise. Mara piche te theng tu phuli thaka tu nami jaise. Etu howa piche te olop halka hoise, hoile bi takot tu thaka nai. To hospital te bishi time nathaki kena moi jun uncle la ghor te bhurai kena tate bishi dawai loi kena bhurai kena tate bohise. Tate bohi thaka time te 7 Mile te Konyak laga fellowship church ase koa tate moi morning te berabole tu napare, hoile bi lathi loi kena moi berai kena jaise ekdum morning te manu nautha kena. Jai kena etu church te punchise, church te, church bhitor te moi jaise, jai kena dorja khuli kena moi dhukise. Dhuki kena etu time te bi church laga platform laga niche te moi bishi Ishwar ke pray kurise. Aji healing apni ke mangi ase koina moi. Apni aji etu bhal kuri dise koile toh, apni logote thik thakibo koi kena moi pray kurise. Etu nishina aste, aste, aste bhal hoi jaise. Mon te ahi kena bhal toh hoise, bekha toh etia toh rukhise, hoile bi uthibole toh napare. Utha toh eneka stick pra uthi aru kiba kibi pra eneka thakai kena eneka uthi jai. Olop toh eneka bhal hoi kena yate Mon town te ahi kena buhi thakise. Kokai laga wedding pungji jaise, kokai laga wedding, dangor kokai laga wedding thakise. Etu time te Arunachal chokra tai heal kuri diye. Manu ke eneka pray kurile toh, tai pray kurile toh healing toh pai, ena koina huni thakise. Tai bi ahibole ase, ena koina hunise. Toh etu pra moi tai aha toh bishi, moi toh tai ahile toh moi laga bemar toh heal kuri dibo, bishi moi biswas ekta thakise. Toh hosa bi tai ahise, pray kuri kena tai mitha tel khan lagaise. Uthibi koise, moi uthibo para nai. Uthibi koise, uthibo para nai. Tai pra tani na uthaise, aro rokhaise. Aro uthibi koi kena pura moi uthi jaise. Ena koina moi nija takot pra, Ishwar pra dia takot pra moi eneka uthi jaise. Etu piche te toh etia toh uthibole pari jaise. Aro ghor manu khan ke bi koise, "Moi uthibole pari ase, moi uthibo pari ase," koina bishi khushi, eneka khushi kuri kena etu wedding time te toh ekdum bhal pra moi eneka jaise. Aste aste hoi kena moi etu bhal hoi jaise. Toh etia bi moi Ishwar laga kam kuribo koi kena he, chutu mutu hoile bi Ishwar napahoribo koi kena, hodai Wednesday, Saturday, Sunday tu Ishwar laga church te moi hodai attend kore. Ishwar ke hodai moi pray kore. Biya rasta te najabole, Ishwar apni moi ke guide kuri de koi kena, ami khan laga family, ami khan laga bacha, maiki, moikhan hodai eneka pray kura pra he ami khan eneka etia tak eneka ase. Aro apni khan kiman sai ase, moi laga testimony nahuna khan thakibo, etu pra moi bi ekta Ishwar pra bachai dia, moi bi ekta mori jabole thaka Ishwar pra jinda kuri dia laga ekta janai di ase. So thank you so much for watching. Moi iman te rukhi ase. Thank you.